Bandolo ó Kristo Yesu, ndedi ndolo na musango babe na binyo o dina la Tete muna na Mudimu Sangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge di malalanga o kalata Yesaya bepasi mwanei mwemba mulonde mwaba na lombi. Na di malanga mo esele biso di longeye luba lasu na kwalana na maya nde ombasa tuwendi mana bobo mbanyese nena mbindo Yesu a makasamba na dube na wa ate Yesu mu na mudongi na nunga ombasango na obo lemba longe otende na nunga meno tete onin ponda tobotobo o omuwaso mwa nge ya penya tongwa na ealango ose biso otete nao odinala Yesu Kristo. Amen. O Yesaya bepasi mwaba na lombi etila bena osi biye osi sengie Yehova ende lobala bundea monde aweki masuma wase asi ma wolo to bobo njiba dibiela esi mawele sobe. Amen. Bona tete na bona yeye. Mwemba mwena diwuno olanga. Mwende o mbamba mwa makaki ma jongise. Jongise monya sute amabwano nyongi yeke itenge. Nde jongise lina lisima sobe to weni. Onyolani kande mun mwemba. Usolise no miodi osi biye osi sengie. Nyana loba adodi owa bia. Kristo adodi owa bia. Nde na obiye etenge na osenge. Omasenga sonde nge wenge onyola mo tete senga na asima wolo to bobo. Tete asima wolo to bobo. Ninka edodi obia onyola owa na mba ebanja biso bato babinama dima wolo dima bobo pe nde ye te na dibina diben loba lena disima wole disima bobe peto ke ema bobse biso nyolo na disiseye na mo oponda dima wolo no to dima bobo no o dijanda pende yen eyala ya Kristo etenge no be biso musenke ya makwalana ya na mba binyo bese bawoli na ba bambe muna mudili nde na mabola binyo wumse. Bona tete na bona yeye. Papa loba endewa onyola su abina jena di wele obobo. Abina jena di wolo. De kana mo asima wolo no. Si wolo lao di meka biso na di si wolo. To so di masumwa biso o bete medi ba bewole di na di teme pete. O di janda esi be bobise di sise na mo ebanja di wodite o mama o Di mawûmsɛ ndé mbúsá wûmsɛ ó diá láō di maɓɛ́nɛ́ ŋgínya penya ɓowan kanyáō. Amen. Etɛ́ŋgɛ́ ntɛ́tɛ́ ná náɓolɛ owá masóma, onyóla yɛ́nɛ eyala. Maɓolá pɛ́ masóma, onyóla njéné maléɛnɔ́ bisɔ́, léyɛ bisɔ́, tɔ njíka dimɛnɛ lá ɓɔɓɔ lé ná dúwɛlɛ́ pɔ ná jembe ná ó mbásani dí mɔ́ŋgɔ́, ɓɔɓɔ lásu dí matimbá ŋginya. Aɓéá bisɔ́ dîn jémea tɛ́tɛ́. E aɓéá bisɔ́ dîn jémea ná dí ɗaŋgwe ka ɓá ɓéná ɓá seŋgí ó kabwâm njé na njá wénɔ̄ ná dí ɗaŋgwe ó ɓebúkédí ɓé ɓéédáŋgɔ ó Kristo Yesu saŋgó. Ó tɛ́ ndé ná máɓákɛnɔ́ mikúsa na ɓána ɓá nyúe ndé na ɓákɛ pɛ́ sɔ́ á te mambóa másū méná má ɓɛ́n nyɔ́ŋgáŋgɔ́ toɓótoɓó. Masɔ́smɛ́ ndé wá awa Nyambé wekɛ ná bómbwe mwembá mɔ́ŋgɔ́ wóŋgwanɛ ná mú timbe pɛ́tɛ́ ɓɛ́ mpɔ́lɔ̀lɔ́ mwálɔŋgɛ́ ónyólá ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓá mapúlisɛ́ owá ó dina lá Yésu Kristo. Námsɛ kata moyo mwá jɔŋgɛlɛ lásu. Amen. Yéhôva lóɓa mɔ́ mɛ́nɛ́, á sámbisɛ diá láō mwányányu á námsɛ binyɔ́. A télɛ búnyá bwányu, óŋgwanɛ binyɔ́ ná ɓɔɓɔ tɔ wɔlɔ ɓá sí pamblánɛ́ binyɔ́, nde ɓóŋgwan ndé binyɔ́ ó jemba ná ewá a matimbísɛ́lɛ́ pɛ́ lambo tɛ́ penyá ó dina lá Yésu Kristo. Amen.